Hızmet köstergen ya da nam qazanğan bir sanat unvanını almasa da, halqnıñ büyükten-büyük bir sevgisini qazana bildi. Onıñ sanağa yolu pek uzun edi, 25 yıl içinde o nice-nice meşaqatlarnı körip ve 25 yıllıq yoldan soñ sanağa köterildi ve halqımızğa bu sürgünlikte eñ ağır vaziyette sağ qalmağa, ayaqta qalmağa yardım etti. Onıñ yırları, onıñ nazik sesi, onıñ halq sesi bizni bu Qırımğa alıp keldi. Artist içün bütün vaqıt, nasıl deyim, formada olmaq kereksiñ. Evde pianino bar edi, aveskâr olıp, özü çala edi ve yırlay edi. Dülber, nazik bir apay edi. Evimizge kelse, pianino bar edi, instrument, ille çalıp otura edi, ille çala edi, otura edi, yırlata edi. Dostlar kelse, beraber toplaşıp, halq yırlarını yırlay ediler. Özüni sanasız iç de tasavur etalmağan bir insannı sanadan suvurıp alıp, köterip atıp, bir yerlerde kassir, bir yerlerde maşinistka, bir yerlerde laborantka, daa bir şey, daa bir şey, daa bir şey işlerde çalışıp yürmek ne qadar ağır.